Chwng tak bor thanai sala. Chwng de mono soileng ta Kalbari o. Ih, nai nai sa phai ta. Ai, nwng ai biyang tha hai sa. Ani kok sabai kuphung chai no. Hiyang twi. Hadi tamo. Chwng ta Kalba thanaio mono soileng ta o, mono station nongkhornai, o Jirania station no kao, mono station nongkhorwi chwng ayang soileng tani gari kaisa thanai. Oh. Ang nani saka tongnai, saka tongnai. Ma, ang pek thana bai de ba. Bwskang achuk on. Ma, jun sukana. Chwng jun bai kiri kawan bwskango. Ei, hai khe to jun hai khe. Yang masa, yang masa kari ta. Ei, jun bai pari ka. Tamsa. Iko nai di, sindul sandal puli sajak. Oi, yang ya. Ta kwrwi na sa, alo phuru wala nugan ta. Chwng tabuk khe station o sok paikha. Se khai tongmani de. Tabuk khe chwng Soilengta bazar o guri tonglaio. Hingke sok pai khe video khai manliya lengwi. Mani leng kha ta, sorry, kosto rok bokhorok sao wngkha ba. Soilengta bazar guri tongta. Yang khe ani bwswk Juno bai Bachino. Yang chwng khe Pi bai ang. Are indi bazar, are indi. Himle, himle. Koi kuthung se phalbla ha. Video khai jao. Tabuk khe jamani nogo kham kasa phaikha ta, o Hindu rokni niyom hwnkhe to kailai pandani salsa swkango hwnkhe kham rok kaya diba iyomono. Tabuk khe o ayajwk rok kham tamsing kamo. Oko ang sana rwngya tongkha, amtwi tamjani kham toktwi bai ta tamjani rok khlaio ta. Hwnkhe nai tonglaio chwng, yang bachwi song nogo, yang khe iko nana song rok. Kaki song rok tei yang khe bachwi. Hwnkhe baichwno bo tongo, iko gamsa chumjak khe baichwno. Ang kham tam narwkha, kham tam lai hani leng lai tongo, yang chwng khe nai lai tongo ta, tam, tam gan tam lai rok chwng gan rok. Hwnkhe norok bahai hamjak kha video rok naiwi comment rok khlai di doi, ta khe chwng mai rok chai tongo horo berma bwtwi mungsa moso simi se, moso simi gudok tei kunu kwrwi. Pura aske moso simi a gudokno swlagwi naimani aske yokha, aske yokha, bongyangni borok rok hwnkhe thokjagwi chalaio do. Chwngbo thokjago, thokjakya wngya, phiya ba hai phano belai yokni bagwi chai maya ta. Berma bwtwi o bo tamswk rwkhamu moso oko, moso bilati no mixture o gura khai se muiyo rw hwnkhe ba pura haino bohok. Phiyokdi. Omo khe kailai bandani phung achiri chiri makeup khainani bagwi achuk laijak chwng. Phungni 7ta ni simi makeup khlai ma khlaiya khe tam bagwi hinkhe borok yango datino kaibwla aboni bagwi chwng 7ta ni simi makeup ma chengkha. Takhe makeup khlai tongo. Hinkhe obo hwnkha hinkhe bachwini si nogano kaijak phainai bachwini mane buphayungni bihik wngsinai ta o kanya hwnkha hinkhe. Hwnkhe eko makeup rok khlai tongkha, yang pisong khe bachaya, baisong hwnkhe to bachaya kho, chwng khe pi bai, pi ta camera chagwi tongo ta ang makeup khlaima rok. Eko final look naidi, norok bahai nangjakha comment khaiwi. Norok bo nangkha hwnkhe ang bai contact khlai mano do. Tabuk khe borok kaijak pai kubai se ang video ma khlai sio do, tamo hwnkhe belai late jak bai kha, hwnkhe ba ang borokno, bono makeup khlai bai kha, hwnkhe no video se khlai manliya. Eko borok kaijagwi phai se bono teisa, mane bini makeup rok teisa thik khai se mungkhusi o borok khe oro reception o asa asuk lai kha. Chwng khe phuru nogo phainani bagwi haino tara khorang laijak. Phat phat dophra kaphra khe mai chaui se station o ma phai sio. Tabuk khe eko train o kasa laijak pura haino siya hai tongma khe. Sitra khe yang khe kakani bwsla mwnai khe bo khe haino bokhorok himjagwi baichunungni saka o bag rwi se bag saka se bokhorok hima tongo. Chwng khe aswk mwnwi lai phailai ta kok salai kok baichunung bai. Hwnkhe wngkha yango hwnkhe ikomorok. Aswk borokni sago maya rok kwrwi borok ta. Aswk kinaro kisa aswk tei masa aswk.